Nyob zoo rau sawv daws yom. Tej tug ces kuj tsis nyiam thiab tab sis mas tej tug ces kuv muab kuv cov duab los yog tias kuv cov viv ncaus los yog tias kuv tej niam hluas los tej ntxhais kwv tej duab coj mus txiav, coj mus nkeb no yom, coj mus nkeb xwb, yog duab xwb na ces coj mus nkeb ya saum tej. Seb dab tsi ne. Ces nej tej tug ces tsis nyiam tab sis tej tug ces ho nyiam. Yog tias leej twg nyiam no ces peb cov kuv lub YouTube thiab kuv yuav ua txhua txhua yam nyob rau hauv. Yog tias leej twg tsis nyiam kav liam na, ho yog tias leej twg nyiam ces nkag rau kuv lub YouTube Nkauj Hmoob Hawj no na. Ho yog tias leej twg nkag mus tsis pom ces nej sau hais tias los nrog peb ua yeeb yam los tias los peb ua yeeb yam txuj ci no ces yeej yuav pom kuv nyob rau hauv. Nyob zoo na. Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws, kuv yuav ua ib co video ya ya saum huab cua ib yam uas pum fij hu hais tias peb zuj kiv ntawd na yom, yuav liab ya ya saum cov huab ntawd na. Nej thov nej los pab cov kuv thiab, los pab nias đăng ký thiab pab tsa tus ntiv tes rau kuv na. Kuv ua txhua txhua yam nyob rau hauv nej thiaj li pom. Yog lawm, tam sim no kuv yuav ua ib co video uas muaj txuj ci es sib ntaus thiab kuv yuav ua ib co uas ya saum nruab ntug rau peb sawv daws pom na. Yog tias nej tsis caum kuv ces tom ntej no kuv ua nej tsis pom, kuv npaj siab plaub tsib hnub tom ntej no kuv yuav ua rau hauv YouTube lawm ces nej leej twg tsis muaj YouTube kav liam, yog leej twg muaj YouTube ces caum kuv es nias sau ntawv hauv qab no kuv mam pab caum.